Oˇ hk'e yaꞈ nyi daꞈ shiˍ kehˬ sheˍ bon shiˍ nyi ha k'awꞈ g'a mvuh shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi a, yaˇ naˍ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ shiˍ teˇ kaꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a g'a le a, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ shiˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ yaˇ-oˬ lehˬ, ngaˬ hehˉ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ shuˍ lo bon yehˬ lo, a nyi bon yehˬ lo la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a yuˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ ha k'awꞈ g'a shiˍ, G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh yaˇ-oˬ lehˬ, ha shiˍ a ve naˍ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, g'a mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ lehˬ, hk'aˬ lo choˬ lo mvuhˇ miˬ g'a leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo ve bon lawˬ tuˬ ha awˬ yanˇ ha maˇ g'a shiˍ yaˇ lehˬ, awˬ lawn k'oˆ ve, miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ chi ha ha naˍ shiˍ yaˇ-oˬ, a naˍ cawˇ chehˇ pa taw leh lehˬ, coronavirus chi teˇ maˇ ha pa taw leh, yaꞈ nyi yaꞈ nyi hehˉ bon yehˬ cawˇ yehˬ lo maˇ g'a kaˇ leh mehˍ. Dawˇ nawˇ leh teˇ g'aˇ leh bon gaˬ lawˬ leh, ngaˬ hehˉ le nyi hehˉ awˬ pon yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le bon lawˬ chehˇ ve yaˇ-oˬ lehˬ, dawˇ nawˇ leh, hk'e te pehˇ yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ saˍ laꞈ ngaˬ nyi yaˇ nyi g'aˇ leh laˇ leh cawˬ lo bon yehˬ lo, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a ve a naˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha awˬ g'aˇ pehˍ tuˬ laˇ laˬ shiˍ yaˇ lehˬ, teˇ ceuˬ le le a, hk'aˬ kuˉ hk'aˬ yaw sheˍ hk'aˬ hk'e ve leh G'uiˬsha mawˬ leh ha sha leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ha tawˇ nawˇ shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ lehˬ, ngaˬ hehˉ k'oˆ ve yawˬ chi teˇ hpaˍ le a, maˇ piˇ maˇ lawˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ hk'a laˬ sheˍ lehˬ, chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, chi teˇ pawˆ awˬ lawn piˇ teˇ pawˆ hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, teˇ pawˆ leh le maˇ te cawˬ sheˍ leh chi ve online taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha bon hkawˇ maˍ leh, hk'aˬ mawˇ chi nyi lo hk'aˬ te chi te la ve a naˍ teˇ hpaˍ ha awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ chi ve ha maˇ te mawˬ sheˍ leh, hk'e te ve a meh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ha te kaꞈ le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ha te kaꞈ le a meh teˇ ceuˬ maˇ te sheˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ hkawˇ lawˬ shaˍ leh, teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ kanˇ paˆ hk'a te cawˬ leh, co co taiˍ taiˍ teˇ chehˇ sheˍ ngaˬ hehˉ chaw chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ hk'aˬ htaˇ le, nyi chehˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a te ve htaꞈ k'oˆ piˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hehˉ chaw yaˇ ha mawˬ leh a shaꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo leh daꞈ kehˬ sheˍ bon shiˍ nyi ha awˬ yanˇ ha lehˬ k'o, awˬ meꞈ shiˍ G'uiˬsha nawˬ lo k'awꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Awˬ lawn k'oˆ ve, nawˬ ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hehˉ chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ kaꞈ sheˍ lehˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ha na yuˬ leh nawˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ ha k'awꞈ g'a ve shehˍ pa taw, G'uiˬsha nawˬ geh lo nawˬ ha ca leh nawˬ g'aˇ va chehˇ ve yaˇ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ shiˍ hpehꞈ k'aw sheˍ, awˬ yanˇ ha hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ lawn k'oˆ ve, na sheˍ na ve a naˍ chi ve haꞈ pa taw leh ngaˬ hehˉ gu ve cawˇ ve ve a naˍ maˇ g'a, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ awˬ pon a nyi dawˇ nawˇ leh k'awꞈ chehˇ ve yaˇ oˬ. Nyi hehˉ yehˬ kaꞈ hk'oˆ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'oˆ lo yaˇ dawˇ sha ha leh shehˍ leh g'a hpehꞈ tuˬ, nyi hehˉ kehˬ ve nawˬ awˬ hk'aw shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ a shaꞈ leh g'a mvuh sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ chaw lo la leh G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ ha g'a hpehꞈ tuˬ yaˇ, ngaˬ hehˉ leh k'oˆ tuˬ lawˬ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ g'uˇ maˇ lawˬ hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ geh lo daꞈ jaˇ sheˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a piˇ kaꞈ lawˬ, oˇ g'a tuˬ g'a tuˬ ma hk'oˆ lo, chi a tawˇ lo, chi a tawˇ lo la suhˍ hk'oˆ a shaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ ha shaꞈ leh g'a sheˍ. Yeˬ leh lawˬ g'a sheˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ miˬ teˇ peˉ teˇ peˉ, mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ, mvuhˇ miˬ mvuhˇ ma chi ma awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ gaˇ leh mvuhˇ paˉ k'o chehˇ ve, na piˇ g'a naˍ chehˇ pa taw leh, g'a pa leh g'a ca chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ a ca kaꞈ leh kaꞈ ve sheˍ pa oˬ. Nyi hehˉ lehˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ sheˍ awˬ yanˇ chi hk'oˆ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ le a, awˬ yanˇ chi ve ha tuˬ leh, mvuhˇ miˬ chaw yaˇ ha k'aw leh ha shaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo lawˬ k'awꞈ yaˇ nyi hehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo le a, mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ ha k'aw leh ha shaꞈ leh, a naˍ chi leh bon na g'a hpehꞈ tuˬ nyi hehˉ a hpu maˍ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ leh tawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ pehˍ ve sheˍ yaˇ hk'aw lo, a meh liꞈ hkawˇ nehˬ teˇ maˬ kaꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ tuˬ yaˇ leh, liꞈ hkawˇ nehˬ haꞈ teˇ maˬ kaꞈ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ yaˇ leh, chaw maˇ laˇ ve a ve G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ nyi ma cawˬ te yaˇ ve teˇ pa taw, liꞈ hkawˇ nehˬ teˇ kaꞈ leh a meh G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ sheˍ leh teˇ